Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Wat fir eng Faarf hunn d'Hoer? Hien huet e Plakkapp, dat ass hei. Hatt huet e Päerdschwanz. Dat ass hei. Hatt huet brong glat Hoer. Dat ass hei. Hatt huet eng Trëtz. Dat ass hei. Hatt ass blond. Hatt huet glat blond Hoer. No riets, Stopp. Hatt huet rout Hoer. No riets, no riets, no riets, Stopp. Hien huet kuerz gro Hoer. No riets, no riets, Stopp, no uewen. Hatt huet blond gekrauselt Hoer. No riets, no riets, Stopp, no uewen. Hatt huet schwaarz laang Hoer. No riets, Stopp, no uewen, Stopp. Sou. Ech mengen, dat misst elo alles esou richteg sinn. Voilà, da kucke mer eis d'Léisung un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg, fantastesch. Hatt huet e Päerdschwanz, hatt huet schwaarz laang Hoer, hatt huet blond gekrauselt Hoer, hien huet kuerz gro Hoer, hien huet e Plakkapp, hatt huet brong glat Hoer, hatt ass blond, hatt huet glat blond Hoer, hatt huet eng Trëtz, hatt huet rout Hoer. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.